Mae'r cynllun newydd i adeiladu ysgol gynradd newydd yng Nghaernarfon yn mynd yn ei flaen yn dda. Mae'n gynllun 9.3 miliwn wedi ariannu gan Lywodraeth Cynulliad a Chyngor Gwynedd. Ac fel mae pethau'n mynd ar hyn o bryd, mi fyddan ni wedi gorffen yr ysgol mewn pryd iddyn nhw allu symud yn Pasg 2012. Nodwedd arall bwysig iawn yr ysgol yma ydy'r nodweddion amgylcheddol. Sicr ddigon mi fydd i'r ysgol Werddaf yng Ngwynedd ac ymysg y mwyaf gwerddaf drwy'r wlad. Be dwi'n olygu pan dwi'n deud yr nodweddion amgylcheddol? Wel, mae'r dull adeiladu ar un siwleiddio o lefelau uchel ofnadwy fel bod y gwres yn cael ei gadw o fewn yr adeilad, fel bod ni'n colli dim o'r gwres. Mi da ni'n gwneud pethau fel ailgylchu beth o'r dŵr glaw ac mi fydd chwarter defnydd ynni'r adeilad yn cael ei gynhyrchu ar y safle. Wel, o feddwl lle mae'r plant ar hyn o bryd a fath amgylchiadau maen nhw'n gorfod derbyn i haddysg yn yno, mae'n hen ysgol, tydi hi ddim yn ddigon da. Ac o wel lle maen nhw'n mynd i fynd, mae'n mynd i fod yn adeilad newydd sbon, mae'n enfawr, mae'r holl adnoddau cyfleusterau amgylcheddol, maen nhw'n mynd i weld y reini ar waith. A dwi'n meddwl mae'n mynd i fod yn ffasiwn brofiad cyffroes iddyn nhw i'r plant, y gathrawon, a dwi'n edrych ymlaen a weld nhw'n symud yna.